Amen. Ah ja, genau, danke. Wir werden in Matthäus 5 weitermachen mit den Freundseligkeiten. Nós vamos continuar estudando Mateus 5 e as bem-aventuranças. Lass uns erstmal beten, auch für diesen Teil hier des Gottesdienstes. Vamos primeiramente orar também por essa parte do culto. Herr, danke für dein Wort und dass dein Wort lebendig und Kraft hat. Senhor, obrigado pela Tua palavra, que Tua palavra é viva e tem poder. Dass dein Wort in unseren Herzen kommt und uns verändert, Herr. Que a Tua palavra venha em nossos corações e nos transforme. Gib uns auch Weisheit, dein Wort zu verkündigen. Dá-nos sabedoria para anunciar a Tua palavra. Und Kühnheit und auch Mut, auch dein Wort zu predigen, Herr. E também ousadia para pregar a Tua palavra. Im Namen Jesu beten wir. Em nome de Jesus nós oramos. Amen. Amém. Wir lesen Matthäus 5, Vers 5. Nós vamos ler Mateus 5:5. Wie glücklich sind die, die sich nicht selbst durchsetzen. Sie werden das Land besitzen. Bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. Oder mit anderen Worten auf Deutsch, wie glücklich sind die, die sanftmütig sind. Em outras palavras, Mansos em português. bem-aventurados os mansos. Du kannst deinem Nachbar sagen, wie glücklich sind die, die sanftmütig sind. Kannst du das? Dizer para o seu vizinho que felizes são os mansos. Felizes são os mansos. So, jetzt, wenn du irgendwie mit jemandem gestritten warst, das war jetzt die Möglichkeit, entweder der Streit noch schlimmer oder das zu vergeben. E se você tinha brigado com a pessoa, é a chance agora de ou a briga ter ficado pior ou de haver perdão. Wie glücklich sind die Sanftmütigen, denn sie werden das Land besitzen, sagt Jesus. Quão felizes são os humildes, os mansos, pois eles receberão a terra por herança, diz Jesus. Stell dir mal vor, es am Montagmorgen, du bist in deiner Arbeitsstelle. Imagine só, amanhã você está lá no seu trabalho. Und es gibt eine Besprechung bei dir in der Arbeit. E você é chamado para uma reunião no trabalho. Und plötzlich fängt dann dein Arbeitskollege über etwas an die Kollegen vorzustellen. E de repente os seus colegas começam a apresentar uma coisa. Eine Idee, was gehabt hat. Uma ideia que ele teve. Aber plötzlich merkst du, dass diese Idee gar nicht von ihm ist, sondern von dir. E aí você de repente percebe que aquela ideia que ele está apresentando não é dele, mas é sua. Das war eine Idee, die du ihm eigentlich am letzten Treffen erzählt hast. Foi uma ideia que você compartilhou com ele da última vez que vocês conversaram. Und er hat deine Idee gestohlen. E ele roubou sua ideia. Und er erzählt jetzt jeden Mitarbeiter von dieser Idee. E agora ele está contando para todos os colegas lá sobre essa ideia. Nichts, dass es deine Idee war. E em nenhum momento ele menciona que a ideia era sua. Und die ganzen Menschen an diesem Raum hören diese Idee. E aquelas pessoas estão ouvindo essa ideia. Was würdest du machen? O que você faria? Es gibt zwei Möglichkeiten, die ich euch geben möchte. Existem duas possibilidades que eu quero dar para vocês. Die erste Option, würdest du dieser Person sagen, hey, stopp, halt, diese Idee ist meine Idee. A primeira, você faria assim, ó, ei, peraí, essa ideia é minha. Oder, zweite Option, du würdest einfach schweigen. E a segunda opção, você simplesmente ficaria em silêncio. Du würdest nichts sagen und einfach nach Hause gehen und darüber mit
deine Ehefrau oder deine Familie besprechen. Você ficaria quieto e simplesmente iria para sua casa e conversaria sobre isso com a sua esposa. Was wäre deine Reaktion von diesen zwei? Entre essas duas reações, qual seria a sua? Zwei. Zwei. Wir liegen dann wahrscheinlich eher bei der zweiten, oder? Oder erste. Okay. Jeder würde entscheiden. Cada Vielleicht anders. iria decidir, talvez de um jeito ou de outro. Aber Tatsache ist, Jesus spricht, glückselig sind die, die sanftmütig sind. Mas a verdade é que Jesus fala, olha, felizes aqueles que são mansos, humildes, Denn sie werden das Land bekommen, que eles herdarão a terra. ernten, ne? Besitzen. Und wenn du das hörst, vielleicht denkst du, Jesus, sagst du, dass diejenigen, die so demütig sind, so glücklich sein können? Desculpa, pode repetir. Jesus, sagst du, dass die Demütigsten so glücklich sein können? Jesus, você está dizendo que os humildes podem ser assim tão felizes? Diejenigen, die einfach schweigen? Aqueles que ficam em silêncio? Diejenigen, die einfach das aushalten, was eigentlich Unrecht gegenüber uns selbst wäre? Aqueles que suportam aquilo que seria injusto com relação à sua própria pessoa? Wir möchten normalerweise nicht der Blöde in der Geschichte sein, oder? Nós não queremos ser o bobo na história. Und es kann so klingeln, wenn Jesus so sagt, diejenigen, die sanftmütig bleiben oder sind. Mas pode soar assim quando Jesus fala, olha, aqueles que permanecem mansos. Aber was bedeutet dieses Wort? Sanftmütig oder hier, die sich durchsetzen, demütig. Mas o que significa aqui essa palavra que foi traduzida como manso ou humilde? Es gibt in der originalen Text auf Griechisch dieses Wort praus. E a palavra usada no original grego é praus. Und es gibt eine spezifische Art und Weise, wie sie dieses Wort benutzt haben. E essa palavra era usada de uma maneira específica. Und die haben zum Beispiel, ich habe ein Bild mitgebracht von diesem Pferd, die so hoch springt, das erste, das andere. Ne? Eu trouxe aqui uma imagem Als de cavalo. Bild für uns, für ein Pferd, der das ist so wie ein Pferd, die im Krieg gekämpft hat. Trouxe essa imagem do cavalo relinchando aqui e é como se fosse cavalo que já lutou numa guerra. Denn dieses Pferd sieht so stark aus, habe ich gedacht, deswegen habe ich dieses Bild gebracht. Escolhi esse cavalo que ele parece ser cavalo forte. Und dieses Pferd würde aber trainiert. Mas esse cavalo é cavalo treinado. Also die Stärke, die er hat, wird für den richtigen sozusagen Nutz oder Handlung benutzt. E essa força que ele tem é usada para fim específico. Dann können wir schon das nächste, also das andere Bild sehen. Genau, der Pferd läuft in eine Richtung. O cavalo ele está andando em uma direção. Kinder, habt ihr schon ein Pferd gereitet? Hat jemand schon hier ein Pferd gereitet? Alguém Ja? aqui já andou a cavalo? Crianças? Er ist schon ganz stark, oder? Man muss schon wissen, wie man damit mit dem Pferd umgeht. Ele é um animal forte. A gente precisa saber como a gente lida com ele.
Und wenn ein Pferd gelehrt wird, man weiß, also man kann in die Richtung zeigen, ne? E quando o cavalo ele é treinado, a gente pode mostrar para ele que direção ele deve ir. Hat noch diese ganze Kraft in sich, der Pferd. Ele continua tendo toda essa força em Aber si, wir können diese Kraft leiten, ne, mit unseren Bewegungen oder mit unserer Stimme. mas nós podemos guiar ou direcionar essa força em uma direção com o nosso movimento ou com nossa voz. Und dieses Wort hier, sanftmütig, hat auch diese Bedeutung. E essa palavra aqui, manso, também tem esse significado. Eine Kraft, die eigentlich da ist, aber die ist sozusagen bewusst auch kontrolliert. É uma força que está lá, mas ela pode ser controlada. Zum Beispiel auch das nächste Bild von der Wirbelsturm. Das ist ein Wirbelsturm. Das ist der Moment, wo ein Bild von NASA, wo sie von oben die Erde fotografiert haben. E essa foto aqui de redemoinho vista de cima, uma foto da NASA. Und das ist ein Wirbelsturm, der sich bildet gerade. E ele está em formação aqui. Das ist der Kraft des Windes, wenn sie sich versammelt und was für eine Zerstörung auch sie machen kann, oder? Wenn wir schon Bilder gesehen haben von einem Wirbelsturm. E isso daí é uma força, a força do vento, ela pode causar uma grande destruição. Talvez você já tenha visto em fotos o que pode acontecer. Aber es gibt eine andere Art und Weise von Wind, und das ist das nächste Bild. Wenn das Wind weht und zum Beispiel diese Wind, Turbine. ja, Turbine, ne? Bewegen, Windräder bewegen. Das ist die Kraft des Windes noch da. E outra coisa que pode acontecer, o vento também ele pode ser usado como força para movimentar Kinder, ja, essas hélices. Kinder, habt ihr schon sowas auch live gesehen, solche Dinge? Crianças, vocês já viram isso ao vivo? Das ist riesig, das ist größer als ein Hochhaus. Isso é bem alto, às vezes é mais alto que um prédio. Und der Wind, der kommt, hat aber so viel Kraft, der kann dieses Rad bewegen. E o vento vem com tanta força que ele pode movimentar essa hélice. Aber dieser Wind zerstört nicht, sondern es bringt Energie. E nesse caso, o vento não destrói, e sim ele gera energia. Es bringt auch Energie, damit wir zum Beispiel Wärme bekommen in unseren Häusern. Ele gera energia, por exemplo, para que possa gerar aquecimento nas nossas casas. Das ist der Wind, wenn er benutzt wird, um gute Dinge zu produzieren. Isso aqui é um exemplo do vento sendo usado para produzir coisas boas, Nicht für die Zerstörung. não para a destruição. Das ist ein Bild für diese sanftmütig zu sein. E isso é uma ilustração para o ser manso. In diesem originalen Wort. No sentido original. Sanftmütig zu sein heißt nicht das Fehlen von Kraft. Ser manso não é a ausência de força, aber die Kraft in einem positiven oder in einer guten Art und Weise zu gebrauchen. mas utilizar a força Ihr para Lieben, de uma maneira positiva. etwas, was Jesus sagt.
Isso é algo que Jesus fala. sagt, sanftmütigen sind diejenigen, sind glücklich, denn sie werden das Land besitzen. E Jesus fala, olha, os mansos, eles são felizes, pois eles irão herdar a terra. Diese sanftmütigen sind die Menschen, die diese Stärke in sie unter Kontrolle haben. Wow. Das hat eine total andere, ich hoffe, wenn du das kapierst. E o ser manso é ter essa força em si debaixo de controle, Amen. sob controle. Ich bin heute so herausgefordert, denn die WM-Spiele sind durch die Nacht, ne? Und ihr seid müde und ich versuche mindestens etwas Hoje eu estou me sentindo desafiado dynamisch zu machen. porque os Oh jogos my da God. Copa são de madrugada e vocês estão cansados. Estou tentando deixar isso aqui um pouco mais dinâmico. Lass uns mal das vorstellen, das Leben von Mose. Vamos imaginar a vida de Moisés. Die Bibel spricht in 4. Mose 12,3. A Bíblia fala em Êxodos 12:3. Mose war ein demütiger Mann, Moisés era um homem humilde. bescheidener als alle anderen Menschen auf der Welt. Moisés era um homem muito paciente, mais do que Guck qualquer mal, outro que havia na Mose, terra. ein demütiger, ein sanftmütiger Mensch. Moisés era uma pessoa humilde, era manso. Aber derselbe Mose, der den Pharao sich gestellt hat. Mas é o mesmo Moisés que antagonizou Faraó. Das war derselbe Mose, der die Gesetze, ne, die Steine gebrochen hat mit seiner eigenen Hand. É o mesmo Moisés que quebrou ali as pedras da lei com suas próprias mãos. Wird als der demütige Mann beschrieben. E ele é aqui descrito como um homem humilde. Jesus selbst sprach auch in Matthäus 11,29. O próprio Jesus fala em Mateus 21. Genau, Matthäus 11,29. Mateus, Ich bin gütig und von Herzen zum Dienen bereit. Mateus 11:29, desculpa. Eu sou manso e humilde de coração. Jesus, wir erinnern uns, als den Tempel gereinigt hat mit einer Peitsche. Vocês lembram quando Jesus ele teve aquele episódio no templo com chicote? Hat den Pharisäer auch herausgefordert. Ele também desafiou lá os fariseus. Hat auch gesagt, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. E ele também disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Voller Kühnheit, Mut und Cheio mit Autorität. de ousadia, coragem com autoridade. Jesus ist derselbe, der sich als sanftmütig spricht. E é o mesmo que se declara aí manso. Amen. Amém? Verstehen wir, wie dieses Wort eine tiefe Bedeutung hat, sanftmütig zu sein. Podemos compreender como essa palavra tem um significado um pouco mais profundo, ser manso. Die Menschen in dieser Zeit von dem Neuen Testament, die Israeliten, As pessoas nesse tempo do Novo Testamento, os israelitas, die würden auch als sanftmütige Menschen beschrieben. eles também foram descritos como pessoas mansas. Aber nicht, weil sie Menschen waren, die eine ruhige Persönlichkeit hatten, Mas não porque eles eram pessoas com uma personalidade bem tranquila, sondern sie waren so bekannt, weil sie haben eine Entscheidung
für ihren Glauben getroffen. Mas eles eram conhecidos porque, assim, dessa forma, porque eles tomaram uma decisão devido à sua fé. Und zwar haben sie ihren Glauben an Gott gesetzt. E o que eles fizeram foi depositar a fé deles em Deus. Und zu vertrauen, dass Gott eigentlich derjenige ist, der sie vertritt oder beschützt. E de confiar que Deus era aquele que os protegia. Ja klar, nicht immer hat das funktioniert. E nem sempre isso funcionou. Die Israeliten wollten manchmal auch mit ihren eigenen Kräften auch das Ergebnis bekommen. Os israelitas, às vezes, eles queriam sim resolver as coisas com as próprias forças. Den Sieg eines Krieges zum Beispiel. Por exemplo, através de uma vitória na guerra. Aber militar. sanftmütig zu sein, für sie hat eine klare Bedeutung gehabt. Mas ser mansos para eles tinha um significado bem claro. Und zwar eigentlich dieses Vertrauen zu haben. Ich werde nicht mit meinen eigenen Kraft tun, sondern ich werde Gott zulassen, dass er das letzte Wort hat. E era de dizer, eu não vou resolver isso com minhas próprias forças, mas permitir que Deus tenha a última palavra. So, jetzt lass uns mal schauen in unseren Beziehungen. Agora vamos olhar para os nossos relacionamentos. Denn wie wir uns miteinander beziehen, es widerspiegelt, was für Menschen wir sind, ob wir sanftmütig sind oder nicht. Porque a forma que nós nos relacionamos, ele reflete que tipo de pessoas nós somos, se somos mansos ou não. Denn es ist wichtig, dass wir verstehen, das Wort, was Jesus hier bringt, ist nicht ein sanftmütig sein, die einfach alles so runterschluckt, keine Meinung hat. E é importante entender essa distinção que Jesus, quando fala de manso, ele não está falando de uma pessoa que engole tudo e não tem nenhuma opinião. Nein, sondern sanftmütig ist, dass ich glaube an Gott und er ist derjenige, der mich verteidigt. Danke. Ser manso significa eu creio em Deus e é Ele que me defende. Und deswegen, weil Gott mich verteidigt, brauche ich nicht mit meiner ganzen Kraft jetzt eine Diskussion zu gewinnen. E pelo fato de ser Deus que me protege e me defende, eu não preciso usar toda a minha Hast du força das schon mal erlebt, para ganhar uma discussão. wo du eine Diskussion gewinnen wolltest in deiner Ehe oder mit deinen Kindern oder mit deinen Geschwistern in der Gemeinde? Você já passou por isso, uma discussão que você queria vencer, talvez com a sua esposa, com seu cônjuge, com suas crianças, Mit deinen eigenen Argumenten und mit deiner eigenen Kraft. com seus próprios argumentos, com sua própria força. Ich danke Gott, dass in dieser Gemeinde keiner so gibt. Eu agradeço a Ich Deus liebe eure Lächeln. que nessa igreja não existe ninguém que passou por isso. Im Psalm 37 zum Beispiel steht darüber, was David gelernt hat, was es bedeutet. No Salmo 37 está escrito algo que Davi aprendeu. O que significa? David hat geschrieben, zum Beispiel in den ersten 2 Versen, reg dich nicht über die Bösen auf. Não se aborreça por causa dos homens maus e não tenha inveja dos perversos. Also genau, sie verdorren schnell wie das Gras. Also kümmert euch nicht über die Menschen, die Unrecht wachsen. Ele está dizendo, não se preocupe com essas pessoas que estão crescendo dessa forma na iniquidade. Und dann in Vers 3 schreibt er hier, Vers 3,
steht zum Beispiel, vertrau auf Gott, auf den Herrn, tue das Gute. E no versículo 3 ele fala: confie no seu Senhor e faça o bem. Wohne im Land, sei ehrlich und treu. Assim você habitará na terra e desfrutará a segurança. Ne? Bleib ruhig, mach deine Arbeit, so mit anderen Worten, weiter. Em outras palavras, permaneça tranquilo, faça seu trabalho. Glaube an Gott. E crê em Deus. Zum Beispiel hier in Vers 7. In Vers 7 noch, genau. Sei still vor Jahwe und warte auf ihn. Reg dich nicht über den auf, dem alles gelingt, über den, der böse Pläne ausführt. Descanse no Senhor e aguarde por Ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. David schreibt hier über dieses sanftmütig Sein. Davi está escrevendo aqui sobre ser manso. Und in Vers 11 sogar schreibt er die Worte, was Jesus wiederholt hat. E no versículo 11, ele escreve exatamente aquilo que Jesus repetiu. Demütige Menschen erben das Land und werden sich am Frieden erfreuen. Os humildes receberão a terra por herança e desfrutarão pleno bem-estar. Das ist kein Verheißen, der so sagt, ja, sei einfach ein Gentleman und alles wird gut gelingen. Isso não é uma promessa que diz, olha, seja um gentleman, cavalheiro, Dieser e tudo Psalm vai dar certo. hier beschreibt über eine Weisheit. Esse salmo está, na realidade, descrevendo uma Das sabedoria. sind Worte Gottes. Essa palavra de Deus. Wir glauben daran, dass jede Schrift, die ganze Schrift von Gott inspiriert wurde. Nós cremos que toda a Escritura é inspirada por Deus. Und deswegen, Jesus zitiert oder spricht das nochmal, E por isso Jesus Wort für Wort. repete esse versículo novamente, palavra por palavra. Glückselig sind die sanftmütig, denn sie werden das Land besitzen. Felizes os humildes, pois herdarão a terra. Er beschreibt oder er stellt fest oder er sagt, wie es funktioniert in das Reich Gottes. Jesus aqui ele está falando como é que funciona no reino de Deus. Dass nicht die Menschen, die sich mit ihren eigenen Kräften versuchen, Kämpfe zu besiegen, das Reich, das Land besitzen werden. Nein, die Sanftmütigen. E não são as pessoas que tentam resolver tudo com as próprias forças que vão ter a terra, mas sim os mansos. Und ihr Lieben, dieses Land ist für uns als Christen nicht auf dieser Erde. E Dieses Land ist nicht hier. essa Auf dieser terra Erde. não é nessa terra. Ja, genau, Portugiesisch klingt blöd, ne? Essa terra não é essa terra. Dieses Land, was Jesus für uns vorbereitet, ist in die Ewigkeit. Essa terra que ele nos preparou é na eternidade. Jesus bereitet uns vor ein Haus, wo wir für die Ewigkeit wohnen werden mit ihm. Jesus está preparando para nós lar onde nós vamos poder passar a Glaubst du eternidade com daran? ele. Freust du dich darüber? Você crê nisso? Das Você se alegra ist- com isso? Eine Verheißung für die sanftmütig sind. Isso é uma promessa para os que são mansos. Und manchmal ist es eine Schwierigkeit, so schwer, so sanftmütig zu bleiben, E às vezes é uma enorme dificuldade permanecer wenn jemand humilde e manso. dich kritisiert. Quando alguém te critica, Ich werde ihn kriegen, ich werde ihn kriegen. pegar esse cara, Er hat mich kritisiert. ele me criticou. Ich muss mich verteidigen. Preciso me Ich defender. muss attackieren. Preciso atacar. Ich muss erklären, alle müssen wissen, ich bin nicht so, wie er gesagt hat. Eu preciso explicar. Eu não sou assim como ele está falando. Die Idee war von mir. Era a minha ideia. Ich habe angefangen, nicht er. Eu que comecei isso, não ele.
Oder wenn diese Diskussion in der WhatsApp-Gruppe kommt, oh mein Gott, Ou quando was mache ich da? uma discussão no grupo do WhatsApp, o que eu faço? Eine Familiengruppe oder irgendeine Gruppe, wo du drin bist. No grupo da família ou em algum grupo que você Und dann esteja. fängst du schon, oh, soll ich da irgendwas schreiben oder nicht? Ne? Deine Finger werden irgendwie, E você começa a pensar, deve escrever alguma coisa ou não, e seus dedos começam a querer escrever. warum ist das so schwierig, sanftmütig zu bleiben? Por que é tão difícil permanecer manso? Wir wollen eigentlich unsere Stelle nicht verlieren als Menschen. Nós não queremos perder a nossa posição como pessoas. Wir wollen gesehen werden. Nós Wir queremos ser wollen vistos. gemerkt werden, Nós sozusagen. queremos ser percebidos, admirados. Diese Angst, vielleicht nicht anerkannt zu werden von irgendwas, was wir getan haben. E esse medo de não ser conhecidos por algo que fizemos. Oder diese Angst, einfach zu haben, der Blöde zu sein in der Geschichte. Ou o medo de ser o bobo da história. Es gibt etwas Tieferes. Auch in einem Satz von Timothy Keller, ein Theologe, der schon aus Krebs gestorben ist, aber er ist ein Christ, Existe algo ein profundo. vorbildender Christ gewesen. Por exemplo, a frase do Timothy Keller, que é um teólogo, ele já faleceu de câncer, mas é um teólogo, um cristão exemplar. Und er sagt, diese Aggressivität und Unsicherheit ist verwurzelt in eine gleiche Stelle. Devo ler aí. Und zwar diese Person, die noch nicht weiß, wer sie ist gegenüber Gott. A agressividade e a insegurança têm a mesma raiz. A pessoa que ainda não sabe quem ela é diante de Deus. Wenn du nicht weißt, wer du bist vor Gott, wenn du nicht weißt, was für eine Identität du hast als Kinder Gottes, Se você não sabe quem você é em Deus, se você não conhece a identidade que você tem como filho das de Deus, bringt dir Unsicherheit. isso te dá Und insegurança. dann bekommst du Angst und dann hast du Schwierigkeiten, sanftmütig zu bleiben. Isso te dá insegurança, Das- isso gera um medo e você tem essa dificuldade de permanecer manso. Das ist ungefähr, was er hier sagt. E é mais ou menos isso Und que ele está ich dizendo. habe darüber überlegt und das ist schon so, wenn ich manche Momente in meinem Leben beobachtet habe. E eu pensei sobre isso e realmente assim, quando eu observo alguns momentos da minha vida, Solche Momente, wo ich etwas Falsches gesagt habe oder falsch gehandelt habe, das war dieser Moment von Angst. os momentos que eu falei ou agi de uma forma errada, eram momentos de medo. Und tatsächlich habe ich da vergessen, wer Gott ist und wer ich bin vor Gott. E nesses momentos eu esqueci quem Deus é e quem eu sou diante de Deus. Denn wenn wir sanftmütig bleiben, ihr Lieben, das muss irgendeine Sache verankert sein, oder? Wir können nicht von uns selbst sanftmütig sein. E se nós queremos permanecer mansos, isso tem que estar ancorado em algo. Nós não podemos ser por conta própria. Weißt du, wer dein Anker ist? Jesus. Você sabe quem é a sua âncora? Jesus. Er ist der Anker in der Not. Ele é a âncora na necessidade. Ich habe jetzt einen Satz zitiert von einem Lied, den ich nicht weiß genau welches Lied, aber Eu das ist citei biblisch. uma frase de uma canção, que eu não sei de quem é, mas é algo bíblico. Diese Angst, wo wir dieses Anerkennen sein möchten oder ja, einfach Esse medo de quando queremos unser ser Ego, ne? So reconhecidos, füttern. ou alimentar o nosso ego. Aber interessant, ihr Lieben, wenn wir zu unserem Herrn Jesus schauen, O interessante é que quando nós olhamos para o nosso Senhor Jesus, unser Meister, unser Vorbild, o nosso mestre, o nosso exemplo, genau das Gegenteil gemacht oder gelebt. ele fez exatamente o contrário. Jesus ist der größte Beispiel als jemand, der sanftmütig
Ele é o sein maior kann. exemplo de alguém que pode ser manso e humilde. Und bevor wir mehr darüber sprechen, wer Jesus ist in diesem Punkt, ich möchte nochmal hier sprechen, damit du nicht falsch verstehst, was sanftmütig bedeutet. E antes de falarmos sobre Jesus como manso, quero mais uma vez esclarecer para que você não entenda errado o que é ser manso. Sanftmütig bedeutet nicht, dass du deine Gefühle unterdrücken sollst oder nicht ausleben sollst. Não significa que você deve suprimir os seus ou reprimir seus sentimentos. Ja, einfach zu sagen, es ist alles okay, obwohl es nicht alles okay ist. E dizer tudo está certo quando nem sempre está certo. Es gibt Psalmen hier in der Bibel. Wir haben jetzt auch in den letzten Mittwoch im Hauskreis gelesen, wo der Psalmist über diese Gefühle spricht. Existem muitos salmos e nós no grupo pequeno falamos sobre isso, salmos que falam que o salmista fala sobre esses sentimentos. Ich möchte, dass meine Feinde sterben, Eu quero que meus inimigos morram, dass sie zerstört werden, dass sie dieses Zorn erleben von dir. que eles sejam destruídos e que eles passem pela sua ira. Zum Beispiel Psalm 109, 137. Por exemplo, Salmo 109, 137. Und es gibt in uns diese Sehnsucht nach Gerechtigkeit. Das ist auch etwas von Gott, den wir haben. E existe em nós essa Sehnsucht, Essa sede, né? Essa essa fome. sede de justiça, que é algo que vem de Deus. Also sanftmütig zu sein, versteht das nicht falsch, ist nicht derjenige, der einfach sagt oder keine Gefühle hat. E não entenda errado, ser manso não é não ter nenhum sentimento. Aber die Gefühle, was wir haben, oder dieses Gefühl nach Gerechtigkeit, das bringen wir vor Gott. Mas esses sentimentos que nós temos, essa sede de justiça, nós devemos colocar diante de Als Deus. sanftmütige Menschen, wir bringen das vor Gott und versuchen nicht mit unserer eigenen Kraft. Como pessoas mansas, nós depositamos isso em Deus e não Die tentamos Bibel resolver com as spricht próprias darüber forças. in Epheser. E a Bíblia fala sobre isso em Efésios. Oder? Gegen wem ist unser Kampf? Contra quem é a nossa luta? Gegen wem? Gegen Menschen. Contra quem? Contra pessoas? Nein, wir kämpfen ja nicht gegen Menschen aus Fleisch und Blut, sondern gegen dämonische Mächte und Gewalten, gegen die Weltherrscher der Finsternis, gegen die bösartigen Geistwesen der unsichtbaren Welt. Pois a nossa luta não é contra pessoas, mas contra os poderes e autoridades, contra os dominadores desse mundo de trevas, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Mein Kampf und dein Kampf sind mit den unsichtbaren Dingen. A minha luta e a sua luta são contra as coisas invisíveis. Und das verändert alles in der Praxis, Isso muda tudo na prática. wenn wir das verstehen. Quando nós entendemos Oder isso, wenn wir uns daran erinnern, wenn wir schwach sind. ou quando nós nos lembramos disso no momento que estamos fracos. Denn wenn wir jetzt das verstehen, dass unser Kampf nicht gegen unsere Arbeitskollegen ist Pois quando entendemos que a nossa luta não é contra o nosso colega de trabalho, oder nicht gegen den Mitarbeiter vom Bürgeramt, der mich so behandelt wie ein Ausländer. Nein. ou contra um funcionário do Bürgeramt que me trata como se eu fosse um estrangeiro, Wir verstehen, dass unser Kampf ein anderer Kampf ist. nós compreendemos que a nossa luta é uma outra luta. Und deswegen hören wir nicht auf zu kämpfen. Der Sanftmütige hört nicht auf zu kämpfen. E por isso nós não paramos de lutar. O manso, ele não para de Wir lutar. sind eine Gemeinde, die kämpft. Amen. Nós somos uma Wir igreja que sind luta. Kämpfer Nós somos Gottes. guerreiros de Deus. Du bist ein Kämpfer Gottes. Você é um guerreiro de Deus.
als sanftmütiger Mensch. como uma pessoa mansa. Du hörst nicht auf zu kämpfen, Você não para de lutar, aber du kämpfst in der richtigen Stelle mas você luta no local certo, gegen den richtigen Gegner contra o adversário correto, mit den richtigen Werkzeugen com as ferramentas corretas und Waffen. Jetzt kam mir das Wort. e armas. Ihr Lieben, und wir sind in diesem Kampf miteinander. E nós estamos nessa luta So, uns com os wenn outros. da noch keine Vergebung stattgefunden hat, das ist jetzt der Moment, wo du dein Geschwister vergibst. Nós estamos nessa luta juntos. Und du kannst, ja, sorry. E se é necessário ainda haver perdão, esse é o momento em que o perdão deve acontecer. Und du kannst zu deinem Nachbar sagen, wir kämpfen zusammen. Você pode dizer para o seu vizinho, nós lutamos juntos. Nós estamos lutando Wir juntos. kämpfen zusammen. Nós estamos lutando juntos. Wir sind miteinander. Nós estamos juntos. Jesus Christus war unser Vorbild, wie gesagt, als derjenige, der perfekter sanftmütig war. Jesus Cristo é o nosso maior exemplo de uma pessoa que foi perfeitamente mansa. Im Philipperbrief 2, 5-7 lesen wir, Na carta aos Filipenses, capítulo 2, 5 a 7, eure Einstellung soll der von Jesus Christus gleichen. seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. War genauso wie Gott. War genauso wie Gott. Aber, und hielt es nicht gewaltsam fest, Gott gleich zu sein. Que, embora sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo a que devia apegar-se. Legte alles ab und würde einem Sklaven gleich. Würde Mensch und alle sahen ihn auch so. Mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens. Jesus hat das größte Recht zu sagen, ich werde mit meiner eigenen Kraft kämpfen. Jesus tinha o maior direito de könnte dizer, das. eu vou lutar com minhas próprias forças. Trotzdem würde einer wie uns. E mesmo assim, ele se tornou como um de nós. Hat Vertrauen Ele tinha gehabt essa an sein confiança himmlischer Vater. no seu Pai Celestial. Das ist der größte Beispiel, was es bedeutet, sanftmütig zu sein, ihr Lieben. Isso Jesus, é o maior exemplo do que significa ser manso. als sich so hingibt, als Sklave, als Mensch, Quando ele se entrega e se torna obwohl, como um servo, obwohl Gott ist. mesmo ele sendo Deus. Und das bedeutet nicht, schwach zu sein. Jesus war so mächtig und ist so mächtig. E isso não significa ser fraco. Jesus era e é tão Aber poderoso. das ist dieser Moment, wo Jesus einfach vertraut hat. Mas é o momento em que Jesus simplesmente confiou. Als Pilatus Jesus befragt hat oder gefragt hat, ob nichts antworten würde oder ob sich nicht verteidigen würde gegen, wovon so, ja, versteht ihr? Quando Pilatos pergunta a Jesus se ele não se defenderia de seus acusadores, Könnte etwas sagen, könnte etwas tun, hat aber nichts ele gesagt. poderia ter dito algo, poderia fazer algo, mas ele não falou nada. Hat nur eines gesagt, dass wenn Gott ihm Kraft gegeben hätte oder Gott Pilatus Macht gegeben hätte, könnte etwas tun. Ele apenas disse que
Se Deus não tivesse dado força a Pilatos, ele poderia fazer alguma outra coisa? Ele poderia fazer o que ele poderia Ja. aquele Genau. Ich lese es einfach auf Portugiesisch, weil ich habe versucht, das auf Deutsch zu übersetzen. Okay? Jesus disse, wir können vielleicht aus dieser Stelle, ich habe das hier nicht notiert. Você não teria nenhum poder sobre mim, disse Jesus, se não fosse dado por Deus. Jesus wusste, wer er ist, wer er selbst ist. Jesus sabia quem ele era. Jesus hat sich hier nicht verteidigt. E ele não se defendeu. Auch am Kreuz, als Jesus gekreuzigt wurde, Jesus konnte noch da irgendwas tun. Mesmo na cruz, quando ele estava sendo crucificado, Die Engel befehlen, dass er ihn von diesem Kreuz herabnehmen und retten. ele poderia ter feito algo, ele poderia ter dado ordem aos anjos para tirá-lo da cruz, por exemplo. Hat aber das nicht getan. Jesus ist gestorben. Mas ele não fez isso, ele morreu. Und nach 3 Tagen ist er wieder auferstanden mit dieser Kraft. Mas depois de 3 dias, ele ressuscitou com esse poder, Gegeben von Gott. dado por Deus. Das Vertrauen in Gott, ihr Lieben, es lohnt sich. Vale a pena confiar em Deus. Es lohnt sich, sanftmütig zu bleiben. Vale a pena permanecer manso. Und wegen des Opfers von Jesus Christus können wir das Land ernten. E por causa do sacrifício de Jesus Cristo, nós podemos Wir werden, herdar a terra. wir werden die Errettung bekommen E nós durch vamos den Glauben Jesus Christus. receber a salvação pela fé em Jesus Cristo. Nicht, weil wir Menschen, die einfach so, ja, Gentlemen oder einfach gentil. Não porque nós somos pessoas gentis. Nette Menschen. Als nette Menschen erreicht keiner das Reich Gottes. Como pessoas bacanas, nós não conquistamos o reino de Deus. Der Glaube an Jesus Christus, ja, das rettet unser Leben. A fé em Jesus Cristo, isso salva as nossas vidas. Und das verändert unser Leben. Isso também muda as nossas vidas. Wir werden das Land besitzen. In Römer 8,17 Nós vamos herdar a terra. Em Romanos 8,17 steht, wir aber sind Kinder Gottes. Wenn wir aber Kinder Gottes sind, dann sind wir auch Erben. Erben Gottes und Miterben mit Christus, die jetzt mit ihm leiden und dann auch an seiner Herrlichkeit teilzuhaben. Se somos filhos, então somos herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, se de fato participamos dos seus sofrimentos, para que também participemos da sua glória. Wir werden das Land nicht besitzen, weil wir es verdienen, sondern weil Jesus Christus das gekauft hat. Nós não vamos herdar a terra porque nós merecemos, mas porque Jesus Cristo comprou isso. Und wir können sanftmütig bleiben, weil wir wissen, es gibt eine Erbe, die garantiert ist im Himmel. E nós podemos permanecer mansos porque nós sabemos que há uma herança que está garantida no céu. Das ist der Anker, E essa é a âncora was uns sanftmütig so behält oder que nos uns mantém haltet in dieser Sanftmütigsein. nessa mansidão. Und dann fragst du mich, wie kann ich das erreichen? E você me pergunta, como é que eu posso alcançar isso? Jedes Mal, ich versuche sanftmütig zu sein mit meinem Ehepartner oder mit meiner Familie und es gelingt nicht. Toda vez que eu tento
ser manso com o meu cônjuge ou com minha família oder mit não jemand funciona. anders, dann diese Person, die irgendwie behandelt mich so schlecht. Ou com essa pessoa que me trata tão mal. Und wie gesagt, ihr Lieben, unsere eigene Kraft wird uns nicht hinbringen, sanftmütig zu sein. E como eu disse, a nossa própria força não vai nos capacitar, Ja, nos ich tornar werde aber mansos. jetzt schaffen, nach diesem Gottesdienst hier, nach dem Wort, was ich gehört habe, jetzt schaffe ich endlich sanftmütig zu bleiben. Ah, talvez depois desse culto, ouvindo essa palavra, agora eu vou conseguir ser manso. Das ist nicht durch unsere eigene Kraft. Isso não acontece através da nossa Dieser própria força. Gottesdienst muss weitergehen. Esse culto tem que continuar. Es muss weitergehen in deiner Woche. Tem que continuar deinem durante a sua Alltag. semana, no seu dia a dia. Diese Beziehung zu Gott soll bleiben. Esse relacionamento com Deus Der deve Heilige continuar. Geist soll lebendig O Espírito Santo tem que se tornar vivo, bleiben in dir. permanecer vivo em você. Und das hängt von seiner Kraft in uns ab. E isso depende do seu poder em nós. Jesus selbst war der Einzige, der sich beschrieben hat. Nochmal, wir können diese Stelle lesen, Matthäus 11, 29. Podemos ler essa passagem de Mateus 11, 29. Unterstellt euch mir und, jetzt, danke. Nehmt auf euch mein Joch und lernt von mir, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig. Und ihr werdet Ruhe finden für eure Seelen. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas. In Jesus werden wir diese Ruhe finden. Em Jesus nós encontraremos Sucht ihn. esse descanso. Procure-o. In Wort Gottes, in Gebet. Palavra de Deus em oração. Und das wird dich auch diese Identität als Kinder Gottes bewahren. E isso vai te manter também nessa identidade de filho de Deus. Du kannst ja dir vorstellen, ein Kind, der so eine gute Beziehung mit seinem Vater hat. Imagina um filho que tem um ótimo relacionamento com seu Diese pai. Nahe spürt vom Vater und Gespräche hat mit ihm. Que tem uma proximidade e tem conversas com seu Er pai. fühlt diese Liebe vom Vater. Ele sente esse amor do seu pai. Er weiß, wie geliebt er ist. Ele sabe o quanto ele é amado. Und er weiß, wie wertgeschätzt er ist. Ele sabe quanto ele é estimado. Jesus hat sein kostbaren Blut vergossen für uns. Jesus derramou o seu sangue Das precioso ist por die nós. Liebe vom Vater im Himmel, die uns gezeigt wurde. Esse é o amor do Pai Celestial, Aber Celestial Manchmal que é demonstrado a nós. vergessen wir, weil wir einfach diese Beziehung nicht pflegen. Mas às vezes nós esquecemos porque nós não cuidamos desse relacionamento. Aber der Vater ist da und er ist immer da mit diesen offenen Armen für Mas dich. o Pai está sempre lá com os braços abertos. Das ist das Bild, was du von einem sanftmütigen Vater haben kannst. Offenen Armen für dich gestreckt. E essa é a imagem que você pode ter de um pai manso e tem os seus braços abertos para você. Zu Hause bei mir, ich habe eine liebevolle Frau. Sie liebt mich. Na minha casa eu tenho uma esposa amável, ela me ama. Und manchmal kommt sie mit einigen Kritiken. E às vezes ela vem com algumas críticas, Aber ich weiß, sie liebt mich. mas eu sei que ela me ama. Und das sagt sie für mein Bestes. E ela diz algumas coisas visando o meu melhor, o melhor para mim, Als meine Helferin, oder? como minha ajudadora. Das haben wir auch in der Freizeit so gut gesehen, ne? Wie die Frauen unsere Helferin sind. Nós vimos isso pouco no retiro sobre como as esposas são ajudadoras.
dieses Bild, ihr Lieben, als ein Ort, wo du dich sicher fühlst, du dich geliebt fühlst und du kannst in diese Umgebung mit Kritik umgehen und nicht ausrasten. Was hast du gesagt? Essa imagem de que você pode, você vive nesse ambiente de amor e você pode lidar com a crítica e não simplesmente explodir. Sich daran zu erinnern, das ist Liebe gezeigt und sich daran zu erinnern, sanftmütig zu bleiben, hat mit dieser Identität zu tun. Geliebt, also diese Sicherheit, ich bin geliebt. E permanecer manso tem a ver com saber sua identidade, de saber eu sou amado. Und das ist der Heilige Geist in uns, ihr Lieben, auch. Diese Arbeit, die er tut in unseren Herzen. E isso é o trabalhar do Espírito Santo no nosso coração. Wenn er spricht zu deinem Herzen, etwas, was es weh tut, vergiss nicht, das ist dein Helfer, das ist Gott, der dich so sehr liebt. E quando ele fala algo que talvez de alguma forma te machuque, isso daí ele também está sendo seu ajudador e é Deus que te ama. Uns nicht für das, was wir schon getan haben, sondern er liebt uns für das, was Jesus Christus am Kreuz getan hat. Ele não nos ama por algo que nós fizemos, mas pelo sacrifício de Jesus na cruz. Wenn du das kapierst, dann ist es möglich, sanftmütig zu bleiben. Se você entende isso, aí é possível permanecer manso. Denn vertraust du so Gott. Que assim você confia em Deus. Ich habe hier eine Liste mitgebracht. Eu trouxe aqui uma lista, uma tabela. Oh, ich hoffe, dass es nicht zu klein ist. Espero que não seja muito pequeno. Aber nur als Zusammenfassung, was es bedeutet, sanftmütig zu sein. Mas como resumo do que significa ser manso. In der Praxis. Na prática. Und das können wir üben, vielleicht in der Woche. Nós podemos praticar isso durante a semana. Zum Beispiel, sanftmütig zu sein bedeutet, als Arbeitnehmer, der hervorragend arbeitet, leistet, ohne Lob vom Chef zu benötigen. Ser manso é, por exemplo, o trabalhador que faz trabalho excelente sem precisar weiter dein Job, das Beste, was du que o chefe fique elogiando. Aber erwarte kein Lob und bleib sanftmütig. Faça o seu melhor no trabalho e não espere elogio. Oder als Christ, wenn du vielleicht über Politik mit anderen redest oder sich über den Glauben unterhältst, kannst du das ohne Streit zu machen? Por exemplo, como cristão também, se você conversa sobre política ou fé, você pode fazer isso sem entrar numa batalha? Bleib sanftmütig. Permaneça manso. Oder sanftmütig zu sein ist auch ein Vater, der seinen jugendlichen Sohn zuhört, ohne den Streit gewinnen zu müssen. O pai que ouve o filho adolescente sem precisar ganhar discussão. Oder sanftmütig ist die Person, die in der Schlange im Bürgeramt, das habe ich schon erwähnt hier, in der Predigt, steht und den Angestellten mit Respekt behandelt, obwohl sie selbst schlecht bedient wird. Isso eu já citei na pregação. A pessoa na fila da prefeitura que trata o funcionário com respeito, mesmo sendo mal atendido. Und Achtung, Sanftmut bedeutet nicht Feigheit. Atenção, manso não é ser covarde. Die Sanftmütigen sprechen die Wahrheit sanft aus und ignorieren nicht, was falsch ist. O manso fala a verdade com gentileza e não ignora o que é errado. Die Sanftmütigen erleiden Ungerechtigkeit,
aber sie vertrauen darauf, dass Gott der letztendlich Richter ist. O manso enfrenta a injustiça, mas confia que Deus é o árbitro final. Und erinnere dich an Mose, der so als sanftmütiger Mann Gottes beschrieben ist und derjenige, der sich aber auch dem Pharao entgegengestellt hat. Lembre-se de Moisés, o mais manso e o que foi de frente com o faraó. São a mesma pessoa. Wir können das mitnehmen und auch anderen Bereichen entdecken in dieser Woche, was es bedeutet. Und vielleicht kannst du ein Zeugnis geben nächste Woche, Nós wo podemos du es geschaffen hast, sanftmütig zu sein. levar isso para a nossa semana e mesmo descobrir novas formas de aplicar isso. Talvez você possa até vir dar um testemunho no futuro do que significa ser manso. Lass uns das tun. Lass uns das mitnehmen als Gemeinde. Vamos fazer isso? Vamos levar isso como igreja? Erinnere dich, dein Kampf ist nicht gegen Menschen. Lembre-se disso, a sua luta não é contra pessoas. Wir haben einen unsichtbaren Gegner, Nós temos um adversário invisível, den wir kämpfen können mit der Kraft Gottes in uns. que nós podemos enfrentar com a força de Deus em nós. Lass uns beten, ihr Lieben. Vamos orar. Herr, wir danken dir für dieses Wort, Herr, was du uns bringst, Herr, in dieser Stelle, sanftmütig zu sein, Herr. Senhor, nós queremos te agradecer pela tua palavra que tu nos trazes de sermos mansos. Heiliger Geist, tue dein Werk in uns. Espírito Santo, opera a tua obra em nós. Heiliger Geist, erforsche du unsere Herzen. Espírito Santo, sonda os nossos corações. Du kennst unsere Schwäche, unsere Fehler. Tu conheces as nossas fraquezas, as nossas falhas. Und du siehst hier jeden einzelnen Leben. Tu vês cada uma das vidas. Und du, Herr, möchtest einfach deine Gegenwart offenbaren, Herr. E tu queres revelar a tua presença. Danke dafür, für deine Barmherzigkeit und deine Liebe. Obrigado pela tua misericórdia, pelo teu amor. Wenn wir heute deine Gegenwart hier in diesem Gottesdienst spüren können. Nós podemos sentir a tua presença nesse culto hoje. Herr, danke für diese neue Chance, was du uns gibst, neu anzufangen, Herr. Obrigado, Senhor, pela nova chance que tu nos dás de começar de novo. Vergib du unsere Sünde, Herr. Perdoa os nossos Wo pecados. wir einfach mit Hass und Ungeduld, Herr, gekommen sind gegenüber anderen Menschen. Quando nós agimos com impaciência ou ódio com outras pessoas. Herr, dass wir lernen, mit deiner Kraft, Herr, umzugehen und nicht mit unserer eigenen, Herr. Que possamos aprender a lidar com as coisas através da tua força e não das nossas. Da, wo wir sind, in unserer Arbeitsstelle, in unserem Zuhause, Herr. Aonde estamos, no nosso trabalho, na nossa casa, auf der Straße, im Verkehr no trânsito, oder in den sozialen Medien, egal wo wir sind, nas mídias sociais, não importa onde nós estamos. dass wir, Herr, bevor wir irgendetwas tun, Herr, dass wir uns erinnern können, wir müssen an dich festhalten, Herr. Que possamos nos lembrar que nós devemos nos firmar em Ti. Herr, dass wir uns erinnern müssen, Herr, wir müssen dir vertrauen, Herr. Que nós nos lembremos que precisamos confiar em Ti. Wir bitten dich, Heiliger Geist, wir bitten dich, Te pedimos, Espírito Santo, tue, dass dieses sanftmütig sein möglich ist in unserem Alltag. faça que seja possível ser mansos no nosso dia a dia. Deine Kraft in uns, dein Leben in uns.
teu poder e a tua vida em nós. Sei jeden Tag da, Herr. Wir bitten dich darum, Herr. Esteja conosco todos os dias, nós pedimos, Senhor. Und sagen Amen. E dizemos amém. Amen. Ihr Lieben, wir können vor Gott jetzt noch ein Lied singen.